Cur the love and sag, it's a span them and driach the toy the love. Cur erin li rode le the hull. Fiach shin habits and driach the dal suas the love. And ish rownig corta agus to span them. Fiach. Beg an bua e kill the Martra e comortas pella na guelta an vlein shakun. Báta go dtí Cóisir kill the Martra. Tá méid an sa ag gil na Martra le Cóisir Shamhna de fáistí bunscoile agus réidh bunscoile agus meascáin de fáistí ó gach ceantar timpeall na háite, tagann siad ó Cúlé, Bailmhórna agus tá daoine an sa má croma nocht. Thosníbar amach in irig le cluichí agus bhí sé lonathe cluichí seanna cluichí bhí ar siúla going cosú leis an cíiste plúr sa le héad. Ach inis tá annacha tuairmaí ag tagtha ó Pinterest, TikTok is le héad, bhí taobh seoir ann am líana, tá tattoos ann am líana, annacuid ar fáil. Seo é an taobh seoir. Is mi se choki tá go gata na bharú. Gan dát na fermóí bíonn siad amá láidir i gcónaí ag gil na Martra. Tá réim se olmhór ann. Tá páistí scanrúla, tá páistí tá superheroes a going, tá annacuid timpeall an ocht. Agus gan dát na tuismóirí, dhéanaidir anna iarracht im líana freisin agus tá méid anna hás é sin eiscint. Tá cuisin de smóirí go leor láidir i bhailir sa an ocht. Bhain mar anna hena bhas a bheith ann le chéile, réití míad go húnta le na chéile agus gach bhliain tá sé ag fás ag forbert ó disco go Cóisir cluichí sa le héad ag teacht. Tá fás muirtar éis teachtain sa ar imachtaí ag gil na Martra. Le cúpla bliana nús tá míad tar éis teacht ar annacuid tuairmí nua agus inis tá sé sin ag forbert bliana nig bliana. Agus beg margan an nullag an sa cuma leistigh de míasa agus beg fáilt ribh gach éine teachtain sa chun rudaí a cinach agus tanmh a bhaint as an tránóna. Bhí cuar amach amach san de Shamhna, tuair ara mar bemí timpeall agus nadidir cad a thar ló.